Azul, azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt isallen ineggura, asawaḍ yelli, micro ouvert, iswi n JSK, nsemma-yas aṭas n yismawen, am win ɛewweq anwi s ara d-nebdu. S lferḥ d ameqqran i d-mlaleɣ yid-wen i tikkelt nniḍen, bac ad d-nawi kra isallen i d-yeffɣen ass-akini, llan kra d ijdiden, nebɣa ad d-nawi fell-asen akka lwaḥid, u diɣenni bac ad kecmen deg umezruy n Kabylie News Télévision, la chaîne-nneɣ, la chaîne i nḥemmel, i ɣ-ifkan ttawil bac ad d-nettemlil yid-wen, u diɣenni ula d kenwi tzemrem ad d-tekkim yid-neɣ s ttawil n Viber, ticki tebɣam ad d-tawim awal, ladɣa ɣef wayen d-iḍerrun, ama d ddabex uḍar, ama d ayen nniḍen. Qqimet-d yid-neɣ, ad d-nawi d acu i d-nḥawec ass-akini n wass n larebɛa, 12 yennayer 2022. Qqimet-d yid-neɣ. Di tazwara neɣ i lmezwir, ad ten-id-nini sin, yiwen yenna-aɣ-id ur ilaq ara ad d-teqqareḍ lmezwir, neqqar nekkni lmezwir, i lmezwir neɣ i tazwara, kif kif d yiwen yisem, lmeɛna-s. Ad nezwir i kac ḥaǧa, ad nezwir bien sûr ass-akini d asali i wen id-nehder uqbel di la chaîne-nneɣ, newwi-d une information spéciale neɣ yiwet tewriqt beddemma akken nsemma, d anda yeffeɣ-d s wudem unṣib belli timlilit-nni n tuɣalin gar la JSK akked Royal Léopard n tmurt n Eswatini ad d-tili di taggara ass n 26 yennayer akini, le 26 janvier à 18 heures, ɣef 6 n tmeddit, d akini di Tizi Uzzu i d-nnan, lmeɛna-s deg unnar umenzu n novembre, temdint n Tizi Uzzu. Donc ad d-tili temlilit akini, mu d-truḥ ara terbaɛt akini, bien sûr, imahat ad terbeḥ la JSK sur tapis vert, donc ad tɛeddi ɣer la phase des groupes, akken tɛedda terbaɛt nniḍen tmurt n Lezzayer i d-ittikin di la Coupe de la CAF, la JS Saoura, nettat tɛedda, terbeḥ, tewwi-d atiki-ines bac ad tɛeddi. Surfet-iyi, iwet-iyi ciṭuḥ ubeḥri. Donc ad d-tili temlilit akini ass n 26 yennayer, s yir yimir ad theggi terbiɛt n la JSK, tesɛa kra n les matchs ad ten-tesɛeddi, tamezwarut ad turar contre le Magra, umbeɛd ad terzu ɣer Tlemsan, donc Magra ass n 16 yennayer, umbeɛd ad terzu Lwidad n Tlemsan ass n 21 yennayer, ad tesɛu rebɛa wussan, ur umineɣ ara imahat ad truporti lmatch akini, mais yezmer lḥal ad teṭleb la JSK ma tebɣa ad truporti, ad tesɛu lweqt i s ara tpripari timlilit n Royal Léopard, xas akken imahat Royal Léopard ur d-ttruḥun ara ar dakini, ur d-ruḥen ara, ad terbeḥ la JSK, ad tɛeddi sur tapis vert avec 3 points, 3 buts, et cetera, et cetera. Donc, d tiki d timliliyin i d-mazal sgar le 26 janvier. Donc, tin n Magra ad tili normalement ass n 16 janvier, tin n Lwidad n Tlemsan programmée ass n 21 janvier. Ma d timlilit gar la JSK akk d Lmuludya n Lezzayer daki deg unnar umenzu n novembre, bla ccek ad twexxren i tikkelt nniḍen, ay axaṭer teprogrami wass n 25 janvier, lweqt ideg la JSK ad turar timlilit akini contre le Royal Léopard ass n 26, c'est-à-dire azekka-nni, donc c'est pas possible. Donc timlilit n la JSK akked Lmuludya n Lezzayer, bla ccek tina ad tt-ruportin. Ma yella ur ruportin ara diɣenni, ula d tin n Lwidad n Tlemsan, dihina di Tlemsan. Donc voilà, teffeɣ-d s wudem unṣib ass-akini belli timlilit akini ad d-tili, Donc, ad nwali le communiqué d-tefka la JSK, ad nɛiwed ad d-nawi awal fell-as, amek i t-id-tefka. Hata le communiqué n la JSK, amek i d-yeffeɣ. Donc, la CAF, surfet-iyi ad kkseɣ l'image-ina dina. Ad kkseɣ l'image-inu, voilà. Akka. Donc, la CAF attan tprogrammi-d le match JSK contre Royal Léopard le 26 janvier 2022 à 18 heures à Tizi Ouzou. Donc, tprogrammi-d timlilit-akini gar la JSK akked Royal Léopard, ass n 26 yennayer 2022, ɣef 6 n tmeddit di Tizi Uzzu, lmeɛna-s deg unnar umenzu n novembre n temdint n Tizi Uzzu, ilmend, dans le cadre n wass wis sin, neɣ deuxième tour additionnel de la Coupe de la Confédération de la Coupe de la Confédération africaine, akka i t-id-nnan dakini. Donc, s wudem unṣib tura, iban belli la JSK ad turar, tprogrammi le match, tura ma ad turaren neɣ ur tturaren ara, wakini ur nezmir ara ad d-nernu sennig n waya. D acu kan, ad d-smektiɣ belli yella-d tirage au sort, neɣ qbel aya, ad d-smektiɣ belli la JSK texṣer-d di tmurt n Royal Léopard, si tmurt n Eswatini, s yiwen yiswi ɣer ulac. Donc, tarbaɛt-akini Royal Léopard tesɛa une avance d'un but. Tura d timlilit i yuraren ass n 28 novembre iɛeddan, akken teẓram. Niqal ad uraren ass n 20 décembre timlilit tuɣalin, taggara ur d-truḥ ara terbaɛt-akini n Royal Léopards, teṭleb, ur tufi ara un plan de vol i tt-iwulmen, ɣef wayakini ur d-truḥ ara. La CAF truporti-tt, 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 tikkelt-akini teddisidi-d belli ad d-tili temlilit, ala xaṭer diɣenni yella-d le tirage au sort n les groupes ass n 28 décembre iɛeddan, anda i d-iban belli la JSK ad d-tekki yiwen le groupe, deg-s Al-Ittihad n la Libye, l'Orlando Pirates n l'Afrique du Sud, akked la JS Saoura, tmurt n Lezzayer. Donc, snat temliliyin tmurt n Lezzayer yettekkin i la Coupe de la CAF, mlalent-d dans le même groupe. Neḍmeɛ ad ɛeddint i snat yid-sent ɣer zdat, imi ara ifak le mini championnat-agi n rebɛa n trebbuyaɛ, axaṭer en aller-retour ara urarent. Tamezwarut, ass n 13 furar, ad d-tili temlilit, ma terbeḥ, ma tkalifyi la JSK, d-nini ad t-id-ɛiwdeɣ, ma tkalifyi la JSK, ad turar ass n 13 furar, 13 février, nettat akked Al-Ittihad, dakini di tmurt n Lezzayer, daki Tizi Uzzu, normalement. Ass n 20 furar, meɛna-s sebɛa ayyam mbeɛd, ad turar la JSK, nettat akked la JS Saoura di Beccar. Ass n 27 furar, ad d-terzu Orlando Pirates ɣer dakini, ɣer Tizi Uzzu. Umbeɛd syin akkin ad ḥebsen pendant une bonne période, ad uɣalen ad terzu la JSK ar Orlando Pirates ass n 13 meɣres. Donc, du 27 février arma d 13 mars ar uɣalen ad kemmlen. Umbeɛd syin akkin ad terzu la JSK ɣer Al-Ittihad ass n 20 meɣres. Takini ur neẓri ara ma tturaren di la Libye, i Libya, neɣ ad tturaren di Maṣer, ɛla ḥsab kra isallen qqaren imahat di Maṣer ad tturaren. Ma d timlilit taneggarut gar la JSK akked la JS Saoura dakini di Tizi Uzzu ad d-tili ass n 3 yebrir. Voilà le programme la CAF. Résumé-awen-t-id akkit. Ad wen-id-sekneɣ kan le programme amek i yella, ad t-id-teɣrem s yiman-nwen ma tebɣam ad t-id-twalim. Atan ɣur-wen. Voilà, twalam-d le programme amek i yella, donc voilà d acu i yettrajun la JSK deg wayen yeɛnan la Coupe de la CAF, hein, on dit bien la Coupe de la CAF, d acu i yettrajun la JSK akked la JS Saoura. La JS Saoura, c'est le même groupe. Donc, ayen ay yewten la JSK, ad yewwet la Saoura. Voilà, mlalent-d bac ad urarent akkenni. C'est un peu exceptionnel imahat, mais ffɣent-d snat trebbuyaɛ n tmurt n Lezzayer dans le même groupe. Voilà, nettkemmil deg isallen-nneɣ, qqimet-d yid-neɣ ad d-nawi kra isallen nniḍen, ma tebɣam ad asen-id-teslem. Ẓriɣ tebɣam ad d-nawi, ad d-nuɣal kra n wawal ɣef temlilit i d-yellan iḍelli dakini deg unnar umenzu n novembre, anda la JSK ur tessaweḍ ara ad terbeḥ l'US Biskra, ilmend n temlilit n wass wis setta n tilɣuɣa i yettwawexxren. Ad nuɣal ɣur-s akka ciṭuḥ ar taggara, axir ad nuɣal ar taggara bac akken imahat llan wid yebɣan ad d-ssiwlen, ad d-awin awal ɣef waya. Ma d tura, bɣiɣ ad d-nawi ɣef wawal i d-yewwi ass-akini uselway n la JSK, Mass Yazid Yarican, i d-tettwalim akka dakini ar tama-w. Yewwi-d awal i tikkelt nniḍen deg uɣmis n compétition ɣef kra n temsal, donc pratiquement presque une page i fi d-yehder. Yehder-d ɣef yimyuraren yebɣan ad ruḥen, ufan-d anda ara rren, kan Ben Ɛebdi akked Ɛli Haroun. Yenna-d netta, ur d-yenni ara directement ismawen-nsen, ɛla ḥsab uneɣmas Boumali i d-iketben l'article-agi, l'entretien-akini, yenna-d nekkini ur uḥwaǧeɣ ara imyuraren i yesɛan aqerruy-nsen atan anda nniḍen. Yenna-d nekkini ur ten-tuḥwaǧ ara la JSK, axaṭer aqerruy-nsen yettfekkir ad iruḥ ar wanda nniḍen, donc ur wamit ara ad yeqqim dakini. Ma yewwi-d awal ɣef temsalt n l'Éthiopien-nni Mujib, yenna-d Mujib atan yettekki-d i la Coupe de la CAN, donc ayama yeqqel-d, mazal ur tetranc ara la JSK tamsalt-is, meɛna ɛla ḥsab l'article-akini, imahat Mujib axir-as ad iqelleb ar wanda ara yerr, ur tettkala ara mliḥ fell-as la JSK. Yenna-d diɣenni, on est obligé de recruter un attaquant. Yenna-d ilaq ad nrecruter un attaquant, u yenna-d, yanonsi-d balak un recrutement n tlata yemyuraren ara irenforsin tarbaɛt n la JSK. Deg wawal i d-yewwi diɣenni, yenna-d llan wid i ɣ-iweɛden belli yiwet n tkebbanit, une société nationale, ad d-tɛiwen la JSK comme sponsor, comme sponsor. Donc, c'est pas une reprise, neɣ kac ḥaǧa, ifi llan kra qqaren-ak ur qeblen ara ayakini. Donc, voilà d acu i d-yewwi Mass Yazid Yarican deg uɣmis n compétition ass-akini n wass n larebɛa. Donc, voilà, nniɣ-as ilaq ad d-nawi awal fell-as. Nettkemmil deg isallen-nneɣ, qqimet-d yid-neɣ. Ma nuɣal-d tura ɣer temlilit i d-yellan iḍelli dakini deg unnar umenzu n novembre, anda la JSK akked Biskra, l'US Biskra, xedment yiwen yiswi ɣer wayeḍ, iswi i d-yewwi Nnezla di dqiqa tis 27, umbeɛd Muxtar n Biskra yégalizi-d di dqiqa tis 67. Ɛla ḥsab aṭas les supporters di les réseaux sociaux, les réactions, gar-asen tid i ɣ-d-yewwḍen surtout di Facebook d wanda nniḍen, qqaren-d belli l'arbitrage yurar yiwen wurar ur yecbiḥ ara. Wten di Gamuḥ, surtout Gamuḥ, le principal arbitre, i d-nnan am wakken yerẓa aṭas leqdic n yimyuraren n la JSK, d ayen i yessawḍen ur rbiḥen ara. Llan wid i d-iwwin awal, nnan-d diɣenni belli d annar umenzu n novembre i ifesden s waṭas, ur tessaweḍ ara la JSK ad turar mliḥ deg-s. Donc, nnan-d belli ilaq s lɛejlan ad yettwabeddel wennar akini i yetturaren, bien sûr, imyuraren, xaṭer yefsed s waṭas. Llan wiyiḍ nnan-d diɣenni, imahat amek imi tarbaɛt i d-yessekcem Ɛmara Swayeḥ, imahat ur tqeɛɛed ara mliḥ, surtout imi nwala Ben Sayeḥ ur d-yekki ara netta, yella donc suspendu, rebɛa les cartons jaunes, ur d-yekki ara, alors que yetturar quand même, akken qqaren s trumit, un rôle moteur, d amutur. Voilà, donc iɣab Ben Sayeḥ, Nnezla i d-yufraren i tikkelt nniḍen s wurar-nnes, s l'efficacité-ines, anda yewwi-d iswi icebḥen s waṭas. Wid diɣenni dima di les réseaux, llan wid i d-yewwin awal ɣef Dduxa, nnan-ak yurar vraiment une partie lɛali. Dduxa, donc il n'a pas déçu. Il a bien joué son rôle. D netta i d lqebḍan, le capitaine, donc yurar akken iwata. Voilà, donc llan wiyiḍ diɣenni, bien sûr, kul yiwen d acu i yurar, ad d-nini kan quand même, la JSK, malgré le match nul akini, nezmer ad d-nini belli d tarbaɛt yetturaren mliḥ, bdan seɛɛun un fond de jeu, bdan ttaẓen ar zdat, ilaq yiwen ad ten-yencourager, c'est pas à cause d'un match nul on va remettre. Aṭas i yettrajun, surtout tarbaɛt n la JSK, la Coupe de la CAF, ttrajun diɣenni tirebbuyaɛ timeqqranin ara id wara temlil, Muludya n Lezzayer, l'USMA, voilà, donc ilaq yiwen ad yewzen mliḥ. CSC diɣenni d yiwet terbaɛt attan deg umkan wis sin actuellement. Le Paradou, d timliliyin iṣeɛben ar zdat yettrajun la JSK, menɣir Lwidad n Tlemsan akked Magra, llant rebɛa temliliyin, l'USMA, Lmuludya n Lezzayer, CSC akked le PAC, d timliliyin ara iṣeɛben s waṭas i la JSK, xas llant snat deg-sent ad tent-turar dakini deg unnar umenzu n novembre, meɛna annar umenzu n novembre, akka t-id-nenna, ur yeffiɣ ara mliḥ ɣef la JSK. Donc voilà, d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef terbaɛt akini. Ẓriɣ ad fetḥeɣ le micro ouvert ma yella wi bɣan ad d-yessiwel. Ad fetḥeɣ, ad nefteḥ asawaḍ ɣur-wen ma tebɣam ad d-tessiwlem. En attendant, ad xeẓreɣ ɣer le Top Chat, walaɣ Ḥsen Saɛduni, lɛeslama-k a Ḥsen. Ça fait plaisir imi ara ken-in-waliɣ. D acu kan, ur ẓriɣ ara la connexion dihina. Ur tleḥḥa ara, ur tleḥḥa ara waqila la connexion, tɛedda la connexion. Donc, tzemrem ad d-tessiwlem, il n'y a pas de problème. D acu nniḍen, walaɣ Belqasem diɣenni, Azul fell-awen, Muḥemmed Ṭṭayeb Buswar, azul, aseggas ameggaz, aseggas amerbuḥ merra fell-awen, fell-aneɣ. Ncallah di lxir d lehna ara d-nettemlil daymen. Ẓriɣ kan ass-akini une grande concurrence. Xas akka wid i d-yeqqimen yid-neɣ, ad sen-iniɣ tanemmirt-nwen, xas drus, lbaraka, akken qqaren, di leqlil. Axaṭer ẓriɣ ass-akini tella Real Madrid akked FC Barcelone, donc iṣɛeb-awen imahat ad d-teqqimem akkit yid-neɣ. D'ailleurs, walaɣ llan wid yettruḥun. Mais akka, nekkni nesɛa-tt, c'est une tradition, ilaq ad nkemmel daymen ad nexdem l'émission-nneɣ, quelles que soient les circonstances. Bien sûr, neḍmeɛ ad d-tettɣimam yid-neɣ. Timlilit i d-itteddun, donc, nniɣ-awen, gar la JSK akked NC Magra, ad d-tili, donc, ass n 16 lḥedd, ass n 16 janvier, donc, ass lḥedd ara d-tili ɣef 3 tmeddit dagi deg unnar umenzu n novembre. Ass-akini la FAF tdizini-d les arbitres. Bien sûr, mačči d Gamuḥ ara d-yuɣalen. Tikkelt-akini d Sulṭani ara yilin ɣef uqerruy n temlilit-akini. Sulṭani ad t-iɛiwen Ḥemmu akked Mecid Ḥaǧala akked Ben Wadaḥ. Ben Wadaḥ. Ben Wadaḥ, normalement, neɣ Wadaḥ, Ben Wadaḥ, d netta. Donc, d rebɛa les arbitres-akini ara yilin di la rencontre-akini n la JSK akked Magra. Dakini deg unnar umenzu n novembre. Donc, s lazekka, larebɛa ad d-terzu ɣur-s Médéa, Lmuludya n Wehran ad d-terzu ɣur-s Rulizan. Ass n ssebt, ad d-terzu Lwidad n Tlemsan ɣer Celɣum Lɛid, Sṭif ad d-terzu ɣer Nnehd. Ma d ass lḥedd, voilà, l'US Biskra ad d-terzu ɣur-s Constantine, JSK ad d-terzu ɣur-s NC Magra, Cclef ad d-terzu ɣur-s CRB, la JS Saoura ad d-terzu ɣur-s PAC Paradou, l'USMA ad d-terzu ɣur-s Lmuludya n Lezzayer, c'est l'affiche de la 13e journée. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini, donc, ass-akini ɣef temsalt-akini n la 13e journée. Ad nuɣal ɣer la CAN, la CAN, la CAN vraiment aṭas les couacs yeḍran ass-akini, yeḍran iḍelli, yeḍran ass-akini. Tamezwarut, tarbaɛt taɣelnawt cetkayen ɣef nnar ideg tturaren di Dwala. Diri-t, tefsed la pelouse-ines, c'est difficile de développer un bon football. D ayen i yeǧǧan imahat tarbaɛt taɣelnawt ur tessaweḍ ara ad terbeḥ Sierra Leone. Sierra Leone i ixedmen match nul am ticki terbeḥ une grande équipe, voilà, c'est comme ça. C'est tamurt n Lezzayer, tettbin-d belli tesɛa udem lɛali ɣer les sportifs du football d anda nniḍen. Ass-akini yeḍra-d un scandale i temlilit gar la Tunisie akked Lmali, i terbeḥ Lmali yiwen yiswi ɣer ulac, imi, voilà, amfarag neɣ l'arbitre yessifli taggara n temlilit di dqiqa tis 85. Ɛni ssaɛa-ines ur tleḥḥu ara mliḥ neɣ d acu? Umbeɛd imi sekkren les protestations, yenna-yasen ad d-uɣalen, uɣalen-d, iɛawed yessifli di dqiqa tis 89. Mazal ur tfuk ara temlilit, yernu diɣenni akken teẓram tura tella lɛada anda i d-yettili, amek i s-qqaren, les temps morts. Wiyi qqaren-as les temps additionnels, ulac-iten. Donc, am wakken iḥeṛṛem la Tunisie l'occasion, imahat ad égalisin, ad égalisin, u ad rebḥen. Tiswiɛin i 2 ddqayeq, 3, zemren ad rebḥen. Malheureusement, voilà d acu i d-yeḍran. Ɛla ḥsab kra n isallen i d-yeffɣen diɣenni, qqaren-d belli ḍran-d kra n les couacs, akkagi, d'ordre organisationnel, anda aɛessas n Mali, donc, kerrmen-t, c'est le meilleur joueur n temlilit akini gar la Tunisie d Mali. I lweqt ideg la photo n win i d-sseknen, d aɛessas n Sénégal i d-sseknen. Nnan-ak diɣenni timlilit gar la Gambie akked la Mauritanie tettwawexxer s wazal n 45 dqayeq. Yeḍra-d un problème d'arbitrage, et cetera. Diɣenni, ayennat, l'hymne national n la Mauritanie, mačči d win n la Mauritanie i d-sɛeddan imi ruḥen ad uraren. Voilà, voilà d acu i d-nnan akkit, aṭas de les petits couacs i yellan sya u sya di temlilin n la CAN. Ad tt-iqil Rebbi kan, ncallah kullec ad iɛeddi akken iwata, axaṭer ad tkukruḍ, ad tdévelopper la violence, ad yuqem, d ayen n diri, ncallah ur d-ittili ara wayakini. Tura, ad nfak kan s wawal ɣef le Covid. Le Covid yettnernin s waṭas di tmurt n Lezzayer, ttḥadarut iman-nwen. Iḍelli nniɣ-awen-id waḥed 557 imuḍinen i s-yerna s d iḍelli. Iḍelli, gar yiḍelli d wass-a, yennerna 610. Le chiffre, il augmente, hein. Yebda ssmana-yakini ass n 9, 415, ass n 10, 482, ass n 11, 557, ass n 12, ass-akini, donc, 610. Wwḍen leɛfu Rebbi tesɛa yemdanen, ad ten-iṛḥem Rebbi, u d-ifk Rebbi ṣṣber i imawlan-nsen, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber akkit i imawlan n wid imi ruḥen akka lerwaḥ. Voilà d acu i zemreɣ ad t-id-iniɣ ass-akini, ya ulac acu ara d-rnuɣ nniḍen. Ttsellimeɣ fell-awen akkit, aseggas ameggaz. D acu kan, uqbel ad nemfaraq, bɣiɣ ad wen-ṭelbeɣ yiwet lḥaǧa, ad tettṛeḥmem ɣef ṛṛuḥ n yiwen iɣlayen aṭas ɣur-i, wakini d amɣar n baba, ad t-iṛḥem Ṛebbi, Ccix Ɛebdellah Belqasmi, i d-tettwalim akka dakini, ar tama-s Ɛebderreḥman Ḥami, llan akkenni dihina di, icebba-d Ṛebbi, ṭṭfen tteswira-yakini i taddart n Ɛebderreḥman Ḥami, Tifrit At Umalek. Donc, yewweḍ leɛfu Ṛebbi 34 iseggasen ayakini, yewweḍ leɛfu Ṛebbi Ccix Ɛebdellah. Ttwassen dihina di Buzgan, ssnen-t deg At Ferɛac, ssnen-t deg At Tewrirt, ssnen-t aṭas dinna, deg At Yexlef. Zik myussanen akkit dihina. Ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad t-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet ṛṛeḥma, am netta, am wiyaḍ merra. Ɛebderreḥman Ḥami, ur ẓriɣ ama yettidir ar tura neɣ xaṭi, ula d netta ma yettidir ad iṭwel Ṛebbi di leɛmer-is, ma yewweḍ leɛfu Ṛebbi ad t-iṛḥem Ṛebbi, u ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i imawlan-is. Donc, ad wen-ṭelbeɣ bac ad txedmem akka, ad tṛeḥmem fell-as, ad tessiwḍem ṛṛeḥma ɣer wemkan anda yerra, ar wanda ara nerr merra. Yedda deg ubrid i ara neddu, deg ubrid ur nxellu, yewweḍ anda ara naweḍ merra. 34 sna-yakini ideg i ɣ-yeǧǧa, c'est une trotte d tameqqrant, mi mazal-it nesmektay-it-id, ur nezmir ara ad nettu imawlan-nneɣ i ɣ-id-iṛebban, i ibedden ɣur-neɣ, i ɣ-yeǧǧan neɣra, nneɛtaben bac ad nreyyeḥ nekni. Voilà, ad ten-iṛḥem Ṛebbi, ad ten-iǧǧ Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Ccix Ɛebdellah yeɣran Leqran, iɛedda d limam, yexdem di Fransa, akken xedmen akkit, yexdem diɣenni di ṭṭawra, xas ur yeṭṭalib ara lekwaɣeḍ bac ad yuqem, yeqqar daymen nekk xedmeɣ i wudem n Rebbi, ur yeṭṭalib ara, ssnen-t wid i t-issnen i tewriyin n tmurt, ssnen-t d acu i yexdem, mi ur yeṭṭalib ara lekwaɣeḍ bac ad yesɛu lekwaɣeḍ. Kul yiwen ɛla kulli ḥal amek. Netta yettaɣ une pension, mbeɛd wasmi yexdem di Fransa uqbel ṭṭawra, surtout, mbeɛd ṭṭawra diɣen yexdem di Fransa, di lluzin n Fransa, umbeɛd yexdem d ccix diɣenni, ad t-irḥem Rebbi, yeqqar, nekkini xedmeɣ i wudem n Rebbi, voilà, ad t-irḥem Rebbi, ncallah, ttwab ɣer Rebbi, ad wen-t-id-ssekneɣ une dernière fois, voilà, ad t-irḥem Rebbi, Ccix Ɛebḍella. Voilà. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.